Bienvenidos, damas y caballeros, el día de hoy. Como siempre, un gusto, un placer. El auténtico sabroso, super callejero, sí señor. Bienvenidos amigos y amables oyentes en esta bonita noche party. Con el gusto y con el placer de siempre para ustedes. San Antonio, Pueblo Nuevo, 13 de junio. Festejando a nuestro santo patrón, San Antonio de Padua. Bienvenidos al espectáculo impresionante número 1. Bueno, pues como siempre, damas y caballeros, continuamos. Iniciamos labores en este bonito programa. Qué mejor este tema se lo vamos a dedicar hoy en especial a todos y todas ustedes que nos acompañan, sí señor. Y qué mejor este tema especial para mis grandes amigos, para el famosísimo Dandy, sí señor, ese Chori el ruso, para el Chiquitín y todos los hermanos Valencia, para el pinche pelón hasta Durango, ese pinche largo, el famosísimo Rambo, la gente que radica en la Unión Americana en el estado de Wisconsin. Vamos bailando una rica salsa sabrosa que se llama y se titula nada más y nada menos así. Quiero ver a toda la banda, sí señor, a todos los salseros que vienen, nada más y nada menos, desde la Ciudad de México. Esta noche para todos los chamalos locos, ese Peluches, ese Chopas, ese Chacua y ese Juanito, para el Malo, ese Guaris, el Chupes, ese pinche Vale y todos los que faltaron esta noche para ti. Hoy en especial para mi carnalito el flaco y su quesito hacia el estado de Wisconsin. Hoy en especial para mi esposa con mucho amor, venga el sabor, escucha y agoniza el tema. Esta noche todos los callejeros maníacos, esta noche para Chuchito y toda la gente del Patilán, ese Mati, ese Juanito, la gente bonita que radica en Patilán, sí señor. Vámonos para mi cuñado Doloso, a ese Chimalhuacán, México. Esto se llama Tres Lágrimas. Escúchalo. Salsa sabrosa. Venga el ritmo. Ahí está para mi sobrino Luisito. Esta noche, oye qué sabor. Para Sonidos Super Colombia, Grupo Caudal. Esta noche para ti. Oye siempre con mucho sabor. Super callejero, super callejero. Si quieres volver a mí. Vámonos para mi cuate el Demon, el señor de la planta. ¿Cómo dices? Para mi carnalito el Chivis, hasta la calle de Mesones. Escúchalo.
Esta noche para la familia Silvestre y Carpio. Bienvenidos, muy buenas noches. Esto se llama Tres Lágrimas. Para mi chamaco el Dilemas y Sonido Super Colombia. Para mi chamaco el Morris, todos los niños Galaxy presentes. Dice el Camino del Guerrero. Hoy en esta noche, Organización Chavos Solitarios, Sonido Super Callejero, Rumberito, Sonido José Flores, el Movimiento Sonidero y los demás arrasoneros de parte de los inalcanzables, Esquiver, excepto si el famosísimo Bolillo. Para mi chamaco el Fercho, oye, siempre con mucho cariño. Ese Goyo, para Edgar Chino. Ese José Luis, para el Bolas. Ese pinche primo. Venga, para el Chivis. Esta noche, Martí. Pinche Alonso. Ese José. Ese Juan Luis Eduardo. Para Carlitos. Esta noche, todos los cañeros mañeros presentes. Para mi chamaco, el famosísimo Casper. Escúchalo, mami. Otro pedacito para ti. Toda la banda que nos acompaña, bienvenidos. Oye, qué ritmo sabroso. Venga para Lupita y toda organización Molina, peleando por el derecho de la mujer. San Felipe de Progreso. Sí, señor. Esa noche, para todo el Club Deportivo Mazagua. Próximo diciembre, nos vamos nuevamente a la Universidad Iberoamericana.